Tshav kub tiag tiag li. Tej qos ntoo mas ev nplooj qos ntoo zom zaws, ev kawm zom zaws ntawd thaiv tshav ntuj xwb. Qhov twg tshav kub xwb, tej tus no los tshav kub los kuv muab hnab zais npua qhwv maiv, muab hnab zais npua qhwv maiv hos muab nplooj qos ntoo qhwv hmoob. Lom zem tiag tiag hmoob na. Muaj nyiaj ntau tsis tau mas xam maj ev nplooj qos ntoo ua nyiaj ntsuab xwb mog. Tej tus pem no kuv ev rawv kawm mas haj cav khawv khawv duav kawm thiab tias yog dab tsi. Muaj ceem tiag tiag. Nej hlub ces leej twg hlub ces tuaj pab coj mus hlub tej ev nplooj qos ntoo xwb. Ev nplooj qos ntoo, cog qos ntoo. No puag pem, puag pem cov ntoo pem lawv kom cog los lawv tsis paub so li, tshav kub tiag tiag. Tshav kub tiag tiag. Tshav kub li kub los lawv tseem sib zog cog kawg li thiab lauj, peb sib zog cog kawg tag. Tshav kub kawg li. Tau lub tsam mam saib ntxiv lawm.